Assalamualaikum di awa kato, jo bismillah kato dimulai. Tatkalo ambo ka marambah, lah tinggi bana ladang ko dek samak, tanam lado di sanjo rayo. Tatkalo ambo ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak di hadapan kito nan basamo. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Di hari sahari nan ko manunggu patang nan jo siang, nan dinanti alah tibo, nan ditunggu alah datang. Buruang sinurak, buruang sinuri, manareh di ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak carano nan lah datang. Pinang sabuah mintak digatok, siriah sacabiak mintak dikunyah, geliang rokok pamenan tangan. Tarantang tali di bawah janjang, elok diambiak pangambek sikek, kok dirantang namuah panjang, elok dipunta nak nyo singkek. Iyo tinggi batang anjalai, tampak nan dari tangah koto, iyo banyak siriah di balai, sadok iko dalam carano. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadan, sakian sambah dari ambo.